Dison ro do hami hulahulamuna raja ni amangboru, i ma pasahathon ulos na ganjang sitorop rambu. Gabe tulang. Asa ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas. Begeonnami tu hamu sude raja ni amangborunami. Sai torop ma angka pinomparmuna. Andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Penggeng ma hamu raja ni amangborunami saur matua, sahat tu na mangiringiring pahompu. I ma tutu. Asa sahatsahat ni solu, sahat ma tu bontean. Molo dung pe dipasahat hami ulos na hapal sitorop rambu on, sai sahat ma hita tu panggabean, tu parhorasan. I ma tutu. Musik. Masuk! Masuk muse bona! Unang laho, unang laho. Hita sitorus unang laho. Unang na intor hundul, pasahat ulos dope hita. Unang na hundul, jongjong di tempat lagi. Torus. Gabe tulang. Tu hamu amangboru. Gabe tulang. Pasahathon ulos na ganjang sitorop rambu. Holan na manguloshon do hami, anggo na mangulosi angka tondimuna Amanta Martua Debata do. Molo tung pe dipasahat hami ulos na ganjang on dohot sitorop rambu, sai dipasupasu Tuhan ma hamu manang tu dia mangalangka, dipatingkon hujur di topi ni tapian. Manang tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan angka parsaulian. I ma tutu. Sahatsahat ni solu, sai sahat ma tu bontean. Molo nunga dipasahat hami ulos on, sai sahat ma hita on tu panggabean dohot tu parhorasan. I ma tutu. Boti ma. Musik. Songon i ma nang di hamu amangborunami. Protokol dohot parsinabung di ulaon pardongansaripeon ni hela dohot borunami na manguluhon ulaonta on, mulai sian na mamuhai sahat tu na mangujungi di partingkian on. Nunga mansai loja hamu amangboru na mangulahon ulaon on. Tangiangnami antong, sai dipargogoi Tuhanta ma hamu jala diparbisuhi laho manguluhon ulaon na masa di tongatonga ni Hutagaol. Las rohanami amangboru, las rohamuna, las rohanta. Boi marture ulaonta on, mulai sian na mamuhai hita sahat tu na mangujungi di partingkian on, di bagasan hahipason, di bagasan las ni roha, di bagasan sada ni roha. Di partingkian on, di las ni rohanami, dison naeng pasahatonnami ma ulos herbang tu hamuna. Ulos na ganjang ma on antong, ulos na hapal jala ulos sitorop rambu. Tangiangnami antong tu Amanta na martua Debata, asa dilehon Tuhanta ma di hamu ganjang umur, jala tongtong ma hamu di bagasan parhorasan. Dilehon Tuhanta ma di hamu bidang parsaulian, jala hapal holong ni rohamuna, asa di bagasan las ni roha hamu masitungkoltungkolan hamu na marhaha maranggi mangulahon ulaon na masa di tongatonga ni keluargamuna. Jala tutu torop ma pinomparmuna na laho sibaen las ni roha. Antong andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma hamu amangborunami, pairingiring pahompu, sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Asa ribur ni pangkat ma tu ribur ni hotang. Tu dia hamu mangalangka, tusi ma hamu dapotan pansamotan. Asa sahat-sahat ni solu sahat tu bontean. Pasahatonnami ma ulos herbang on tu hamu amangborunami. Sahat ma hamu leleng mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Musik.